Umar mamintak kapado Allah, nyo ndak ingin manjadi hewan, ingin lo manjadi manusia. Alhamdulillah, awak lah dijadikan oleh Allah manjadi manusia. Kemudian, seluruh manusia Allah yang jadikan. Mangko di dalam kebanyakan Allah manjadikan manusia, dipiliah kito dek Allah untuak namuah datang ka masjid. Bararti awak lah manjadi pilihan Allah. Iko nan wajib kito syukuri atas nikmat nan dibarikan Allah kapado kito. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu seorang nabi yang ndak ado tandingannyo. Baliau diatakkan nabi yang terakhir, penyempurnaan apo nan diperjuangkan oleh nabi-nabi sebelumnya. Kok indak sudah dek Nabi Adam, ado nabi di balakang. Ndak sudah di Nabi Nuh, ado lo nabi di balakang. Jadi, nabi nan partamo tu kok indak salasai, banyak nabi-nabi di balakang. Tapi, kalau tibo di Nabi Muhammad, wajib salasai. Karano nabi di balakangnyo ndak ado. Jadi, spesial dijadikan Allah Nabi Muhammad. Sahinggo dalam hadis kudusi, Allah berfirman, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak Aku jadikan alam ini. Langik dan bumi indak ka dibuek dek Allah, andaikan tidak Muhammad. Surga neraka tidak jadi dibikin oleh Allah, andaikan tidak ada Muhammad. Jadi, seluruh jagat raya ko bautang budi ka Nabi Muhammad. Itu makonyo, sewaktu baliau lahir, dunia ko bersalawat kepada Nabi. Dibawo dek Jibril ka awang-awang, bersalawat sekalian buruang. Buruang tu mamintak ka Jibril, "Hai Jibril, dia kami nan mangasuah anak?" Dijawab dek Jibril, "Nan anak ko bisa gadang indak dikasuah, bisa cadiak indak diaja." Dibawo ka tangah utan balantara, bersalawat sekalian kayu-kayuan, hewan-hewan yang ada di dalam utan balantara itu. Dibawa ke tangah padang pasir, jangankan benda hidup, sampai-sampai benda mati, kerikil-kerikil, batu-batu yang ada di padang pasir bersalawat ke Nabi. Dunia bersalawat ke Nabi. Itu kelebihan Nabi Muhammad. Jadi, beruntunglah kita menjadi umat Nabi. Banyak-banyak berselawat kepada Nabi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hari kini lah jam bara? 9.30 lewat saketek. Baa, Ibu? Lah tinggi ka suai pangana? Lah jauah-jauah? Lah mangantuak? Lah kalatiahan? Yo, kok latiah lah, awak kan ndak bakarajo kini. Kok mangantuak, buliah lah lo. Ndak ado tagah. Payah lah awak lalok di situ, hukum abih muko lai lapang kalau nak malu. Bisa. Ndak jadi masalah. Ah, kalau mangantuak, lalok, payah, jan bakarajo. Panek baselo, maujua, sudah maujua, manyalimpuah, Panek juo basikatuang, panek juo mujua lo baliak. Sabalun kito diujua dek urang. Kalau lah urang sato maujuan, ah, tu, balipek tangan ka dado, ah, dado tu lai. Lai bamato ndak pandai maliek, lai batalingo ndak pandai mandanga, lai balidah ndak pandai bakato. Kok lah tibo maso itu dek awak, basiap-siaplah akan manjawab partanyaan Mungkar dan Nakir di dalam kubua. Dunsanak ndak ado, keluarga indak ado, harato ndak ado, pitih 1000 jo ndak dibawo ka dalam kubua tu doh. Pakaian rancak ndak babawo, sipatu gagah tingga, reben baru tingga, tingga awak sabatang kara. Diadok-i Mungkar dan Nakir. Kok batua jawaban salamaik awak, kok indak tarimo cabuak Mungkar Nakir. Jangankan tubuah bantuak awak ko manarimo, andaikan Gunuang Marapi dicambukkan ka gunuang, malatuih sabanta pun, itu kekuatan cabuak Mungkar Nakir. Kini tubuah bantuak iko nan ka manarimo. Barati ka babaliak pulang baliak ndak bisa. Lai baniaik awak ka babaliak pulang, tapi ndak amuah. Abaa ka. Iyo, babaliak. Ndak bisa. Jadi, kasudahannyo, tumangku awak sabalun basobok nan itu, mangaji urang di musajik awak datang. Bara kaji nan ado amalkan. Kurang-kurang awak sato di bidang dunia. Nan biaso acok mangecek jo manusia, kini dialiah-aliah kecek jo Allah Ta'ala. Yang biaso ado acok manyabuik namo urang, kini namo Nabi acok disabuik. Dialiah-aliah carito. Sabab nan ka maraso-raso diri ibu bapak awak. Sabab alun ado doh urang diutus nan tukang pareso awak satiok ari, alun ado doh. Kini awak nan mamikia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabab kini lah masuak tahun 2023. Bararti nilai umua awak samakin lamo lah samakin bakurang. Nan tapakai samakin lamo samakin banyak. Bararti nan tingga lah mulai bakurang, nan tapakai batambah banyak. Awak dahulu ndak satuo ko bana, kini alah tuo daripado dahulu. Kan iyo? Dahulu jangankan bajalan, balari jo ndak sasak angok doh. Kini bajalan sajo lah batambah angok jo muncuang ge kalua. Itu tando Allah maagiah aba-aba ka dakek awak. Maagiah aba-aba. Jadi, batambah lamo umua dunia, samakin dakek kamatian jo awak. Jadi, nan paralu nan kito pelok, yang itunyo tigo. Lah, alah, alah, bajalan yo. Jan acok lah. Kalau ilia mudiak jo karajo, ndak jadi mangaji. Lah. Ha. Ndak buliah acok-acok lah ilia mudiak di muko urang. Lah, taruih. Ha. Jadi, partamo, bahubuang dengan Allah, solat. Bahubuang jo Nabi, selawat. Bahubuang jo manusia, silat. Jadi, solat, salawat, silat. Jo Allah, solat. Kalau ndak sumbayang kito lai, mako putuih hubungan jo Allah. Nabi setelah diangkek manjadi Habibullah, engkau ambo angkek manjadi kekasih. Tapi setiap kekasih pasti ado cindera mata. Ado hubungan kito, atau sumbayang. Apabilo engkau tidak sembahyang lagi, berarti putuslah hubungan antara engkau dengan aku. Kalau hubungan sudah putus, berarti batal engkau menjadi kekasihku. Jadi, kalau ingin pulo menjadi kekasih Allah, hubungan awak dengan Allah tu sumbayang. Tu hubungan. Elok sumbayang samaso kini, sabalun goyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goli. Kalau lah tuo